jal a, ama teni a insung hon a, tuni nikho a kona, akichen a hon a kona hi, athi chan hon ti ta seimo lou pamo lou a, mihem chu khatvei kithi tei ahi na. Hichan ding a chun Shalom Bait hung um a, tah le, ama sial te sunga Shalom Bait hung um theina dingin, ama teni jal in tuni shiur diu pa hi, Hashem in vang eiboh peh un tin, eimalsom peh u hen o, masapen in. Pirkei Avot hi chi chom chom um ahi in. Rabbi Nathan in Pirkei Avot anei, aman achom a anei aum in. Hiche ama Pirkei Avot a kijih dan a chu ipi kisei ham tia ahile, koi tabang ama a insung a Shalom chamna, koi tapou chu, ati chu. Hiche kasei masang chun thekha warning khat gasei tiuvin na. Warning khat gasei tiuvin, hiche pa chu ipi ham tia ahile, tuni i shiur ding pau hi, hoitah a ingai lou uva ahile, ingai khel kha uva ahile, insung kena. Ingai dih uva ahile, insung a dinga damna. Hiche a chu, aden a den, agi ahi in, hiche a chu hoitah a ingai lou uva ahile chun, insung keh ing thei ahi in. I het khel kha uva ahile na. Insung keh ing ding, ahivang, ahi ding banga ingai doh uva ahile vang chun chu, insung a chu, alou hoi pen ahi e ti chu kaga seiphon masa in tin. A chu kasei banga chun, Rabbi Nathan Pirkei Avot a chu ipi kijih ham tia ahile, koi tabang ama insunga Shalom chamna koi tapou chun, Israel te sunga, ami takip chunga Shalom koi tabang ahi, tabang a kila ahi e ti chu. Chukit le, koi tabang a insunga kinah a kibou kithangsetna koi tapou chu, Israel te chunga mi jouse, ami takip chunga hi, kinel kibouna, kimudana, kithangsetna na koi ahi e ti chu, hung kipatna chu hoiya kona hung kipat ham tia ahile, mihem ama a insunga kona hi, insung cheh uva kona hung kipat ahi e ti chu. Ipi jeh ham tia ahile, ajeh chu, mipa khat chun, in ahin sun teng le chun, mipa hi, a insunga chu leng ahi tai ti chu mai. Leng ahi e ti chu. Leng ahi jeh a chu lenggam khat, lenggam khat, tabang ngen ta chu. Kei family chu kei a lengpa kahi le, nang family a chu nang a lengpa na. Acha kei family sung chu ka lenggam chu kisuh lou a chun, nang lenggam chu hung kha thei ta chu. Hiche jal a chu ta chu boina hung peng son son thei a, Am Israel te pumpi sunga hi boina hung um thei ahi e ti chu. Ale cha chu, lekhabu, Eliyahu Kitov kiti lekhabu um in tin, ipi hung sei ham tia ahile, koi tabang a insunga kichatna mohseh a, nge, insunga chu kichat a themkhat beh chu aum ngai e. Hinla, mohseh a, aval talu lom lom min, achaten kichai jeng vang chu, achai chaina le, ama chunga chun, chonsetna thuma kipal ding ahi e ti chu. I chonset ho chu ipi ham tia ahile, Gilui Arayot kiti na, Ivrit a chu, chu jonthang huina ahi a. Anina a chu Shfichut Damim kiti, toltha, toltha iti phat a mi khat chemcha ga sut lih khel khel pa hilouvin, mi khat asuh flop ham, na, ipi ham, mi khat ajachat sah ham chu khu, mi tha kisim hi chu. Mi khat asuh jachat a, mi lah a naga tot a, bully naga bol pa khu. English a bully kiti na. Bully nabol khu, ajachat ahile, hiche khu, tolthat a kisim ahi ati chu. Torah dungjuia na. Anina a chu, athumna a chu, Sabbath jong apalkeh tei ding ahi ati chu. Tabanga insunga kichatna, ei kicha val u hen tia, bol pa chu, achai chaina hiche chonset athum ho chu kipal tei tei ding ahi ati. Ale mihem in, in neipa chun, isei pau chu, in neipa hin athupi pen chu, a main hero chu na. In neipa hin, itih phat le insunga hi kichatna inkoten, ei kicha u hen ti pa chu itih phat le ahin nei ji ham ati ahile, alunghan a kona hung kipan ahi ati chu. Alunghan teng le chun, um le bel ahin khet ding na. Ache phat a chu inkoten akichat u ta chu. Ale hiche chu ahung kipatna um kit nalai chu. Ipi dinga chu lunghang ham. Ahung kipatna chu ipi ham lunghan pa chu tia ahile. Ahung kipatna masapen chu kinel kibouna ahi e ti chu. Nupa kikah ahung kinel lhon ta na. Hung kinel lhon jeh a chu hung lunghang kha in, hung lunghang jeh a chu ahung kitom ham, ajep kha ham, seimo lou pamo lou a. Chujal a chu, ama chu min akichat ta chu. Hiche jal chu kichai nailou. Hiche jouse jong kipatna chu ipi ham tia ahile. Insunga thil kitup lou, neokhat amu a kona ahi e ti chu. Ihet ding u chu ipi ham tile, mi fel jep ho hi phunse teitei chu. Na, veleu chun hoilai um jong chun, mi fel jep hi phunse teitei ve ta, phun teitei ve ta, thil kisuh lou khat, la table, na chilsetna bang ham khat chu table a hin ga koi den le chun, tissue bang chu, chiang lai pi ta na koi u ham, hung phun pei ding na. Mi fel tina chu chu. Ahivanga chu, hiche chu hung kipatna bulpi, meikong bulpi chu ahi, ameikhet ahi chu. Thil jouse hung kipatna. Mi fel val hon, thil amu uva, thil neocha khat a kona chu, hoi talu hen ti pa, ahung sei uva kona chu, thil jouse hung kason, hung kason ahi e ti chu. Achu hung kason dan ipi ham tile thil neo khat, ahoi ding, ahoilou khat amu kha jeh a chu hoi talou hen tia hung sei a kon a chu, chuchu alahdoh got a chun achai chaina a chu thil len khat ahin lhun khum ahi e ti chu, ijoi sei bang uva chu, tun step by step ga process leu hen, amasapen a thil kitup lou khat amu jeh a chu, hoi talou hen ati jeh a, kisen kham, phun kham ahi jeh a chu, ajinu ahung lunghang kit tan a. Chil, koi koi ham tile, namu le nadoh ing tang o, sei sei ngailou, phun sei sei ngailou, nadoh ing tang o tile, aham kit ve to, ti, hung kipan ta chu, kinel pan hon ta chu. Hung kinel pan ding u, hung kinel sang ding u, hung kina ding u, ti chu hung kijep to mai thei, kitom mai thei. Hiche phat le chun, achaina pen a chu, insunga chu, kichatna, tijatna, hung um ta chu. Hiche phat le chun, ama achaina chu ipi ham tile, chonset thum hoa kipal ding, gilui arayot, ti chu jonthang hui na, jonthang hui langa. Intin abana, anina a chu toltha, athumna a chu Sabbath apal keh ding. Chu ho jouse a chu hung kipal thei ahi e, ti chu. Ihet ding u chu ipi ham tile, mihem kiti chu hinge, ahithei chana chu insung chu kitup tah a hi aum thei ngai ahi e, ti chu. Ahivanga, number one a koi ding chu ipi ham tile, shalom, thil jouse sanga masa ding pen chu chamna hi masatsah ding ahi e, ti. Chamna puma chu thil khat naga bol hoi thei ahile chun very good, ahoi pen pen hita. Hinla, thil khat nahoilou khat pa chu, namu pa chu, nasei kha a chamna keh thei ding ahi ahile chun, chamna joh chu nalhen ding ahi e ti chu. Laina khat pa joh chu nalah lou dingin, kinah ding pa joh chu nalut got lou dingin, chamna lam pa joh a chu nei khat ding ahi ti chu. Ipi asei nom na ham tile, ihet ding u chu thil khat kitup lou khat ihin mu teng ule, hiche kasei ahile, kinahna son son hung kai ding ahi sang chun, chamna dei kahi jeh chun, seidan katin kamu le, koidoh in katin, paidoh in tang kati ti pa hi, agel jing angai e ti. Eiho, ipi jeh ham tia ahile, chu Gemara katin Vaikra Rabba a kiseina chu shalom loupi dan dan chu, chamna kiti hi aloupi dan dan chu, Vaikra Rabba a kisei in tin ipi kiti kisei ham tia ahile, shalom alet dan dan chu, bracha jouse toh hung khom ahi e ti chu, shalom hi. Bracha jouse kigopna chu, shalom ahi e ti. Bamidbar Rabba ipi kisei kit ham tia ahile, bracha ijat in tam nei jongle chun, shalom aumlou ahile, chamna aumlou ahile, hiche bracha jouse chu apanna umlou ahi e ti chu. Alou, aloupi na. Na chu ihet ding, eihon igel dan uva chu, mi shalom hung umna dinga, insunga shalom, chamna hung um theina dinga chu, mi ni kicheng teni chu, alunggel hon akibah ngai. Ama thanopna hung kibang ding, adei jong kibang thim ding, adu jong kibang thim ding. Utile chun shalom bait um ding hetsa ta chu nam chu mihem lunggel a kasei. Ahivang hiche chu Torah in adei ahipoi ti chu. Torah in chu adeipoi ti chu. Langkhat lang toh, langkhat lang chu opposite chet ding ahi e ti chu adei chu. Opposite chet ding u, khat langa pa, khat langa chu aphat a pha nep nep ding, langkhat langa chu agil a gilou ding. Hiteni chu hung kihoumat to thei hon a, atina, hung kihoumat to thei hon a, Yetzer Hara in akipalna ding u lampi ijat a koi vanga chu chamna pa chu atuh tinten hon ahile chun, hichu chamna dihtah ahi e ti chu. Tahle kipana dihtah jong chu, ijou a isei bang uva chu, lungkituh te hilou. Lungkituh te chu le mitzvah jong um hih ve tam ho chunga chun. Ahi chu, lhepna umlou hi jeh a chu, a prize jong umlou ding chu. Ahivang a prize chu koi chunga chang ham tia ahile, lunggel kituh lou jou isei bang uva, deidan kituh lou, dudan kituh lou, ngaidan kituh lou. Hiche ho jouse chu, hiche akikhetna laitah pau chu, khat le khat hung kijatu hon a, a value hon hung kihettu hon a, ama hin ken kanei lou pa anei in, ama ken kabol thei lou khat abol thei in tia hi value hung kipeh thei hon ahile chun, hiche chu osher, kipana dihtah ahi ti chu. Kihet thim ding na. Achu, ihet ding u chu ipi ham tia ahile, question khat gasei leu hen. Thai nelou hi apha jo dem, chamna insunga chamna umna dinga, thai nelou hi apha jo dem, thai nelou, het chu na, meaning. Thai nelou ti phat le chun, ajinu seisei bol ho khu thai nelou kiti chu. Thaiboi, na. Kiti, ajinu seisei, ajinu sol jongle, ani kithing jeng na. Kicha peipei. Chu khu thai nelou, thaiboi kiti chu. Langkhat langa chu, hichu hoijo am, insunga chamna umna dinga chu, chutabang chu hi hoijo am. Ahilou a, langkhat langa chu kipasal sah ding. Bol tau, ne tau, na. Hita chu, gum tah um, kipasal sah tah um chu hoijo am. Chamna umna dinga. Hichu ve leu hen. Ipi jeh a mihem pasal kiti hi, hitia kiphaosah ham insunga hi. Hiche pa chu in sei diu hin tin. Insung le, insung kiti hi, insung le mishpacha na, insung kiti hi, lenggam neo khat ahi e, ti, toh tekah ahi e ti chu. Kha khamim ten. Lenggam neo khat toh hin tekah ahi e ti chu. Hiche lenggam neo khat sunga chu, i hetsau chu ipi ham tile, lenggam khat sunga chu, leng ni chun, leng lukhuh khat akhuh kop thei hon lou chu na le. Leng khat bang lukhuh akhuh thei chu. Huti jeh a chu, leng khat chun, lukhuh akhuh ding ahi jeh a chu, hiche leng lukhuh chu koi chang ding ham tile, pasal pa chan ngai ahi ti chu. Ahile numei ho chun, iti dan a hung ti mai thei u na. Numei ho, pasal chu leng lukhuh khat bou chang hi a, numei chu, lengnu chu lukhuh tampi chang ahi ti chu. Ipi leng lukhuh chang ham ti ahile, chihna leng lukhuh chang, na. Chihna leng lukhuh hi a, loupina leng lukhuh chang nalai, abana, lungsetna leng lukhuh chang, mi khotona leng lukhuh chang, hungphalna leng lukhuh chang, leng lukhuh tampi chang ahi ti chu numeinu chu apehdoh jou ja, apehdoh jou ngei ngei ahile ti chu. Ajipa chu, pasalpa chu, ama chu ipi ham tile, lengpa kahi. Le ama hi ka lengpa hi, ti pa ama kei lengpa kahi. Tia akigel a, akigelna pa chu, chu Pathen in mihem sunga ahi, nature ahi ti chu, nature khel thei hilou ti. Kikhel thei lou chi tabang chu, thil um pa hi, Pathen ti ding, iti dinga chu koi ahi e ti chu. Pasalpa hi leng hi ding, insunga lengpa hi ding, numeinu hi, hiche ho jouse, tua ijou a sei u, leng lukhuh jouse chu numeinu chang ding ti ahi, gontohsa, khel thei lou dinga Pathen akoi ahi ti chu. Tachu koi tabang hunga, ichi tabang, pasalpa leng lukhuh jong hung lahpeh got teitei numei chu, achaina le, hiche leiset a hi, imacha nopsahna mu lou ding ahitai ti chu. Ajipa la, kalnom teitei ding. Tachu kibou ding un, aleng lukhuh kichu chu ding hon dingin. Achaina le, ajinu dinga chu, hiche khovel a hi nopsahna kiti anei talou ding ahi e ti chu. Alhangpi a hi, pasal ho hi, numei hon gel leu chun. Ka jipa thaset dan. Na, ka chapa thaset dan iti mai thei u chu. Akham te sei ba pi sei te le, pasal kiti hi, athase, alhangpi a athase hi jing jing lou ahi e ti chu. Pasal hi na, thaset mana hi, in a kimo um hilou ahi e ti chu. Ale ipi dinga namo um mong le ti le, ajeh chu, leng khat chu, aleng in a um phat le chun, akichol lou le ipi bol ding na, lhung athi ding, ipi bol ding. Leng hi chu la ma, hiche leng hina lungchang pa chu anei jeh a chu, a in alhun phat le hin, kichol nom ahi e chu, tekahna, sun nilhum a na hin toh ding na. Na hin toh ding ama lunggel chu ipi ham tile, iti le in kalhung in, in a, koimacha suboi louvin, nomtah in kakichol in, PUBG kakichem thei ding o ti bou agel chu. Pasal lunggel chu, tabang a chu kichol ding bou hi lunggel anei e ti chu. Ale, nang khat lang ajinu chun ipi gel ham ti ahile, sun nilhum a ama natong hi maithei, ahilou le in a um jong hi maithei, ti chu housewife na. A side min sei leu hen. Aman agel chu ipi ham, sun nilhum kia agel chu ipi ham ti ahile, ka jipa hung lhung kit hen lang, ahilou le in kilhung kit hen lang, in kilhun teng le ka jipa toh, chomkhat beh, minute 10 beh hen lang, minute 5 beh kahepoi, kitou khom hen lang, kihoulim le. Ti sun nilhum kei a chu ama agel gel jing a chu numeinu hin. Minute 5 beh eipe thei le ka jipa hin na. Ti agel. Alangkhat langa pasal pan ipi gel ham tile in kilhun hen lang, chomkhat beh kichol thei le ti agel chu. Ale iti tam tile in ahung lut hon le, khatpa room a kiche ta, khatpa room a kiche, PUBG kichem ta, numeinu achanga kimon ma tou ta na. Ute le chun, numeinu in jong, pasalpa deipa chu kicholsah ding pa chu hetthempi thei talou, adeichat, angaichat pa chu suhbulhitpi thei talou. Pasalpa in jong, numeinu ngaichat pa chu suhbulhitpi thei talou. Achai tani le chun, kinahna kibouna hung kipeng kit ta chu. Hiche chun, insung hi asuhset thei ti chu. Nge jong asei banga chu pasal kiti hi leng hina pa chu, hinomna pa, leng hinomna pa lunggel hi Pathen eikoipeh u hi jeh a chu, hiche pa hi kinei jing hi chu. Ahivang hiche leng kihisah nomna pa hi iman them lou ahile, eima a dinga, insung a dinga hi kipalna lenpen ahi e ti chu. Leng kahi e tia namo kijam kit ahile chun chu, na insung a dinga chu kipalna lenpen ahi kit ta. Achu mi chunga vai nahom nom ahile, leng dihtah chu koi tabang chu ham, leng dihtah chu pa chu nahet phot ngai ti chu. Leng dihtah chu ipi ham tia ahile, ama le ama chunga kivaihom jou pa chu leng dihtah ahi ti chu. Nang chunga hin first, amasapen a, leng dihtah nahi nom a, nang chunga nalunghanna pa chu nakicontrol jou am? Control nanei am? Nagilkelna pa nakicontrol jou am? Nadeichat, nangaichat khat pa chu nakicontrol jou am? Hiche ho jouse a kona, mun ning li jouse a kona, thil jouse a kona chu nakicontrol thei ngei ngei ahile chun chu leng nahi ta chu. Uti lou ahile thil khat lunghan jeh a chu mi khat in beng jing, mi khat in jep jing khat chu leng a chu koi in alhen ngam ding na. Leng khat isap leu chun, Tua Kim Jong Un tabang khu koima hin um lou pi a, lunghan seh le nuclear meh gui jeng na. Dina danger chu, tabang koiman leng dinga deilou chu. Insunga dinga tabang chu lenga i lhen nom diu. Insung mite dinga jong danger ta chu la. Uti jeh a chu leng hina pa hi a value pa hi het phot dingin, eima le eima lunghan pet a jong kamdam tah a. Na lunghan na pa chu kamdam tah a, na jingnu bang, nang na lunghan le, na jingnu lunghan mai thei chom nan chu. Hiche phat na lunghan pet lai tah a jong chu kamdam tah a na jingnu na ga lhem thei am, na ga jol thei am. Na ki control a, na kha na pe a, na ki control a, na bol thei ahile chun chu leng dihtah na hile chun nang chu. Hichu na bol thei nge nge ahile chun, na ki control jou nge nge, na chunga vai na hom jou nge nge ahile chun, sei sei ngai talou a na insung mite chun na maisu vet uva jongle, na dei jouse chu, nangma dei dei dan a chu abol jing diu ahitai ti chu. Nang vaihom ngailou. Na PA ten na, PA ten abon a abol ding ta chu. Hichu chu, leng hina pa chu hin tin, a chu nangma chunga na imut nom ta na, na imut nom ahile, hichi, na imut suh a suh chu, na imut suh a suh, chomkhat na imut, minute 5 na imut ta em nang chu. Adang ho sisi chu, na ki control a, jan a, imut na dinga na kikhe. Hichu control hat dungjui a chu. Control na bol thei lai si a chu, na lunghan hihen lang, na deichat, na ngaichat hihen lang, control na bol thei lai si a chu, na insunga chu chamna um ding ahi e ti chu. Themkhat, alhangpi a i kinahna ho, i kinahna kham hi ji lou chu, hoideuh a control kibol thei hen lang hile, kinahna kham hilou chu, kithipsan jong, kithipsan jing thei na. Tabang ho ahi, atampi ahi, atamjo ahi, ki control na pa hi aloupi in, hiche jeh a chu, sei nom u chu, ahung jouse le, mounu le mopa jong, mohseh a kinah sanga chu, kinah thi, atamjo ahi, case jouse ahi vet ahile, i kinahna ho hi, atamjo ahi, amohseh ngen apanna neilou ngen chu kinahna ho hi, aneo aneo a sima simple chapang tabang ki chu. Hitabang a thil neocha cha lunghang thei kinah thei ho chu, Zohar HaKadosh in ipi asei em ti ahile, alunggel hi pilhing lou tina ahi ati chu. Mochin de katnut ati chu, Zohar in na. Lunggel pilhing lou, lunggel neo nei chu, lhagao lunggel seina chu, tahsa lunggel hilou na, tahsa lhuh hilou. Lhagao lunggel, lhagao pa chu, alunggel pa chu neo tina ahile chu. Ta chu lhagao lunggel pilhin na nei nom ahile chun, lhagao langa na kisuhat lai si a chu, na lunggel pa chu pilhing ahi e ti chu. Chuphat a chun, insunga control ding dan hung het ding, insunga shalom bayit hung um ding, chamna hung leng ding insunga na, chamna hung um ding, cha chu, nangho chunga chamna aum thei ahile, ijo a bul a isei pen u chu, insunga chamna isem thei nge nge ahile chun, na ki control ta, nang na sunga, insunga ki control thim a pass sa nahi ta jeh a chu, hoilai mun a che jong le chun, na pass ta chu. Na lolhin ta. Cha chun nanga kona min ajil ding, ajil phat leu chun, amahon insunga ahin copy ding u, ahin copy phat leu chun, ta chu, in khat a chu, aban nei cha chu, insung chu, in sim phat thei ding uvin tin, hichu in bol thei ding u chun Pathen in vang eiboh u hen lang, eimalsom u hen lang, hitabang a lunggel pilhin nei theina dingin, vang eiboh to peh un tin, chule mounu le mopa jong lunggel pilhing tah a, na hung um to peh hon a, cha le nao pilhing, lunggel pilhing nei tah tah nahin nei uva, insung Israel, insung Israel, amit akip jouse chunga chamna le, lungbitna le huhhingna chu nangni jal a hung umna dingin, Hashem in ibon uvin eimalsom tauhen o. Amen.